Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр норуот күндүтүк саныыр ырыаһыта, самодеятельнай композитор Валерий Ноев 75 сааһыгар анаммыт «Мин дууһам ыллыыр» диэн сэттис республикатааҕы ырыа түһүлгэтэ ыытылынна. Күөн күрэскэ уопсайа 200-тэн тахса киһи кэлэн кытынна. Сиһилии Тамара Бочугурова кэпсиир. Төрөөбүт дойдуга үйэлээх таптал иэйиитинэн кынаттанан ырыа ыллаабыт, айар кутунан уйаҕастык дьүһүйэн, дууһаны долгутар, сүрэҕин манньытар, хатыламмат мелодиялаах ырыалары айан хаалларбыт саха норуотун тапталлаах ырыаһыта, талааннаах мелодиһа Валерий Власьевич Ноев төрөөбүтэ 75 сылыгар анаммыт «Мин дууһам ыллыыр» республикатааҕы күөн күрэс үгүс кыттааччыны түмтэ. Бу биһиги убайбыт Валерий Власьевич ырыалара дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх үчүгэйдик иҥпит. Кини туһунан ырыаларын ыллыыр конкурса кыттар киһитэ элбэҕэ этэр. Күрэх кыттыылаахтара бары Валерий Власьевич дьоһун талааныгар сүгүрүйэн, кини үтүө аата өлбөт-сүппэт төлкөтүн түстэһэн ырыа алгыстаах күннэр тутаах дьонноро буоллулар. Ааспыт үйэ ортотугар айыллыбыт ырыалара билигин сүүрбэ биир үйэҕэ иккис тыынналаан өссө кыралыын улаханныын бары биллэрдэр. Току-току ньээм, мин хаамай таптыырым току-току ньээм диэн уонна иэйии ырыата. Байаанын көмүс дорҕооно биирдиилээн уонна ансаамбылынан толорооччулар күөн күрэстэрин түмүгүнэн Амма улууһа муниципальнай оройуон олохтообут Гран-при үрдүк аатын уонна 75 тыһыынча харчынан бириэмийэни Алтан нэһилиэгин Алаас кыыһа вокальнай ансаамбыл ылла. Хайдах саҥа ырыалар төһө үөскээн эрэллэрий уонна бу ырыаҕа сыһыаннара төһө туох бу автордар хайдах туруктаах буолан иһэллэрин ону көрөөрү-истээри оҥордум. Бу курдук Валерий Ноев 75 сааһыгар анаммыт ырыа күрэҕиттэн кынаттанан, Сахабыт сиригэр араас талааннар өссө да тахса турдуннар. Кини айан хаалларбыт ырыалара ыллана, сахалыы тойуга дьиэрэйэ туруохтун. Тамара Бочугурова, Рустам Пудов, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.